melakukan tindakan yaitu latihan napas dalam dan batu aktif yang bertujuan untuk memperlancar nafas dan mempermudah itu untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan kurang lebih 10 menit. Sebelumnya apakah ada yang mau ditanyakan? Tidak. Baik, bisa dimulai ya. Ya. Memposisikan itu agar lebih nyaman ya Bu. Iya. Baik, saya akan menjelaskan dulu teknik latihan nafas dalam dan batu aktif. Jadi ibu nanti tarik nafas melalui hidung dan dikeluarkan melalui mulut. Diulangi selama 3 kali. Yang terakhir nanti tarik nafas, kemudian tahan 2-3 detik, kemudian keluarkan dahaknya ya Bu. Ya. Bisa kita coba ya Bu. Baik, bisa dimulai Bu. Minum dulu ya Bu. Mau duduk seperti ini atau tidur lagi? Duduk aja. Baik, tindakan kali ini sudah selesai ya Bu. Bagaimana perasaannya? Lebih lega. Baik, saya akan kembali ke ruang perawat. Nanti kalau perlu bantuan bisa panggil saya di ruang perawat ya Bu. Ya. Permisi.